Hello, bro. I greet you. Oga Chris TV. The way I dey watch your video, the method, I come go meet my lawyer, tell my lawyer, see, man, I wan apply for special protection. Like my lawyer, my document dey close like 3 years now. About 4 months time, we make 3 years. He say, no, that kind thing no dey exist too. That kind thing no dey exist. Now I come say, okay, problem no dey. I come follow you back. I come go meet, as I dey watch your this video, you explain am too. I come follow you back. That my old lawyer, I come follow you back. Just go meet this new lawyer. This new lawyer come say problem no dey. Say I dey work, and I say yes. He say whether I get house contract, I say yes. I get resident now. I say yes. For the, I come say okay, no problem. Make I do poster, my poster bag, and make I pack all of them come. I come say shaking all there. I get all those equipment. He come photostat am, say make I send am give am for my Gmail. I come send am give am for Gmail, give am 200 euro first. You hear me, bro? Come say okay, shaking no dey. I go hear from am, I come comot, go back to work. Like after 1 week, he call me, make I go meet am. I come go meet am finish. Na he take begin give me the whole file, and I come say, okay, he go need to go to Questura. If I go to Questura, make I let am know. I wan go Questura like tomorrow. He come send the document go Questura. I say send am go commission. Because as I reach there, there's the date, na I come go Questura on the 22 of March. That was last week, 22 of March. Get it to Questura now, I come submit my sojourner. Give them my 6 months. As I submit my 6 months, and my 6 months, e still dey 5 months. E never even expire. I come give am. I come see wetin I wan do. I come tell them say I need special protection. Come say, okay, no problem. They come say wetin be my name. I come tell them. They come do one file come out, one note like about shift to paper. Come write my name, give them my sojourner. Come say, ah, the first question they first ask me, they ask me say, if they carry go back to your country, wetin go happen to you? I think say my life dey at risk. Na that one dey open mind. After we still ask me again, yeah, I go school here. I come say no, you dey work, yes. I contract of work, I say yeah. Contract of work, I say yes. Say okay, problem no dey. You dey come still ask me again, if they carry you go back to your country, wetin go happen to you? I tell say, man, my life dey at risk between me and my family. I get family problem. They come say okay, problem no dey. I come comot. Come say make I drop my regular number, make they go steady. That's on the 22 so of March. Oh. Today is 30th now. I just bath finish for house this morning. If I go work, my phone your ring, the hide number, call me. Who is this? Say from the Questura. You so so person? I say yes, okay. Make I come Questura. I'm coming. Make I carry my buy Makari Bolo 16 euro. I carry my house resident follow body, and I go hold some money too. Ah, as the court corner, I begin happy. I say, ah, I come give testimony, oh, say God, just still hear my prayer, no be small. At least everybody go see try faith. Ah, 'cause the thing don too much. They laugh me because of this thing, eh? All my friends, they don come since 2016. All don get, na me no remain, say, but today, I thank God. God hear my prayer. Thank everybody.